Nang kaja council aphan nang attack. Nangphan ne hedi. Betai kek lo nangphan nang ne. Nang challenge si ko nang. Hey, Barnabas, nang. Barnabas. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. Nang, kali. Nang ai Barnabas. Sir, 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 sir. Sir, sir. Sir, sir. Nang, hey, Barnabas. Kali. Kali, kali. Sir, sir, sir. Hey, Barnabas. Oh, sir, sir. Rakan lang, from sir. Pukul, pukul. Sir, sir, gari, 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 gari. Sir, rakan lang, from sir. Sir, please, sir, please, sir, please, sir. Sir, gari. Sir, please, sir, please, sir. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thek damlong ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne pan ta Orunodoi long de. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum arnam tip longchot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ansi suri ko-anlo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote. Flag lahai, Congress a-flag. Eh, ta Gostin a-flag non, jok a-flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi pulo dolongle abang ke? Pi pulo padopo ke. Nang ta chini ma ante kosonlo laso arong pathirpo ke ante. Kosonlo nang pathirpo ke puthot ta. Kali papi do nang, lo. Kali di ko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit saide mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Dei kali ma. Kali nang penan ane ko-an thurplu nangne bo. Thurplu nang mati ko, nang ta buji nang bo pulo. Itum ne ano kaprek ante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dur apet pe mante. Netum e nangtum a-flag, nangtum poster itar nangtum ke. Athak e la, poster athak nangtum bang, flap nangtum e klem kle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Tari la tona li. Mane itum hem isi amonit saide non ta. Simlo. Kothai, kothai o. Klem nangne. Kothai o to. Klem nangne. Netum na klem kli ko-an netum tu panghu hui kente. Kothai o to. La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave. Aron si ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi a-flag la mana? Oi. Hoi, nang silira nang pen nang pen. Eh, bujai ko la-an yo. Eh, la nangne la. Eh, la bang la on, la bang on. La bang on, la bang on. Nang lam ni pame dei. Kali je so li. Kali nang dak, nang. Bujai po, bujai po. La flag bang dun non. Kali. Lo tha la nang lo non. Ne pika mo la, itum a-party flag pilon bi. Flag bang dun non. La look lo. Flag look lo. Lo non to. Lo non. Poster lo. Lo non. Poster ke ingsek ri dei. Ne ingsek ri. Itum ne ingsek, ingsek. To ingsek tha. Ingsek. Nang nang lo ingsek kam tha. Nang nang jam nang nang lo tar tang eh. To ingsek kam tha. Mo laso arong along. Stop, puno. Kesung angdeng nanglerok pute nangtum. Arnam teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thek ma. Jongsi. La-an ani ta longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Ja thek thek longle vangve mane poster along ke. Nangtum riang kondo thek thek polo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Jo ek. Nang, jo ne, nang. Nang, nang, nang. Ma senior ne, ma senior. Lam ye. Nang senior pita pilo. La. Lason nangne ma pulo. Nang di kali. La malon te yo. Ne chipu po. Nang la malon. Kali, nephan nang ori. Nang malo. Oi, Jirso. Oi, oi, oi. La nangne dei. La nangne. Salam, salam. Kali, kali. Lang ni ada tiga ni rado ma. Nang lamtam bo na. Nang lamtam bo. Nang lamtam bo. Nang nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai yo. La nang bujai yo. Oi, Jirso. Eh, bujai yo la pha. Bujai po pulo mati ko. Ada pilo la jak ko dobong la han. Ha? Pilo la jak. Nang oso. Hei, ko nang bujam tadi ko. Itum mai dei korte angbong ta. Nang kave ne ta kave isi ade. Rong isi to nang de. Bujai tiko. Akleng ko bujai. Bujai po. Bujai po. Bujai ko. Ako nang ta buja buji nang ide. Ne buja buji mo. Da bujai mo laphan ta. Nangtum bujai pameno laphan. Oi. Oi. Hem kedam dun ma. Bujai mo laphan ira. Bujai mo. Ha? Itu na lahai, jat de poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Komatsi ladak matsi nangpu ma nangpuno. Ne bujai po laphan, nangtum bujai jelo bo. Bujai po na sa. Bujai jelo bo. Lam ningje te ningje pame. Penap penap dik dar le therang te kutu lo chipudun bo ka. Nang dak pen thuro dam te nangtum nalo domi ko. Kutha to. Ha? Kali ne na pu bang. Komat order pen dak dolo nang chini lo. Isi bang itum isivet kedo nangji pu bang he. Arnam Tiplong itum ningkan 20 soselo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet, melang nangleledet. Non kedobom asorkar atum pi apotlo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non kedo charibom a-BJP atum nangpipedet pu lokchot ta chokche mati ko. Nangpapiji athe do ne mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdung bombe, kove arong kepathe, athe pathe aphan langdung bombe pute kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo, itum ta ladak pamedunde pute kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Akleng kleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko nangtum. Kali rong along ke hajar poster dopo. Hajar poster ta ave. APHLC kosonsi padopo. Congress dopo, ASDC ave. Hajar ta dopo. Pado nangne ako. Poster ke itum ladak total a-voter sa 12,000 ne vet si kedo a-voter. 11,000 ne ko-an ne si do. Te la-an voter pen anta itum ladak Central a-reserve tiko lake. Mo nangphri dak pute, malo nangtum ne po, ma ano ke ko. Central a-reserve lang ha? Puke chini. Nang thana chini re. Nang ko-an rong kekim aphan nang kachini ke, ha? Rong ke ather aphan ko-an chini, ha? Pirthe adang alam pilo nang chini. Poster yang chinidun ke di. Poster pi phan dak ketare. Monit atum eh. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress jok nang hadak lang theke ma. Kopusi lang thekthepo? Congress amonit. Kopusi kelang thekthepo? Mo laso Arnam Tiplong kesung angdeng nangphurlok pulote nang. Angdeng pi ladak Arnam Tiplong arat aphan longle kimi pekam theke ma. Rebidam theke ma. Tel anak kan men ke bang ke. Dolo ma ladak, dolo ma sondar ho. Avelang, lasi padonang pulo. La anak ningkan men BJP thur kethur. Avelang si padonang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nang phutarlok thang ta avelang. Ne phutarlok ave, ha? Ne phutarlok ave te income ne plan de dile. Bhikhari man de ke phutarlok ave pulo. Ne lason ali, ne kopisi mo pen laso so nephan la-an adom dom mati ko ne. Nangle ani nangle bom nang, bom ne bujai po nangtum bujai. Nang nang chechak hormu ani nangle bomlo mati di. Nangle le lang. Kali bang na nang chechak hormu nangle le lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Tiplong ha nang dolo pu pen kilometer 1 chose langroi an lang kachosok am nang nang pen non asap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar donglok donglam lam non asap akejoi dolo. Arnam Tiplong inut ten amat adon ten amat solar ave. Current nai current dolo asap soke. Pudam pudam nangpo. Pulo nangpo ke mano dak. Nangpo han dak mano pulo. Nangpo han mano dak. Bujai pame wik nangtum jongsi ne. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi lo. Ne rong pule ne chepu ali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pute komatlo pame lang. Ha? Nanglitum an nalo. Nanglitum an. Ne chibong pule vang ali. Chibong dang tungte. Rong isi alam, rong alam. Methang chibuji rep pusi chibuji rep nang pu aphanlo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang. Congress atum nang bisas selo, nang bisas selo, BJP atum nang bisas selo. Kosonlo nang bisas ko? Arong ne rong emi. Methang ketherthe alongle avelang pulote. Ha? Non 1 Augustine ta haihe, Tuliram ta haihe pu lapu ke. Komatlo kehaipo, inut echet chethang rat pulote. Inut aphan pahai ver nang. Inut nangpapi ver nang. Ha? Ate malo poster ring secretary la nang tak hai pori yo. Lason klemri. Netum arong, itum adim, itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si keparlo lo, hala 5 mile along he. La ning abang an an building ke patong dak dak hai. Ha Nagaland border an an building ke bang patong dak dak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum la-an hai. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar dong longlo ma, dong longlelang. Lahai chematha nangji. Non mathatha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason kali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Kali alam ta ho. Arnisi arnam teplong pen komat ma ke-join dam. Lata Augustine aphan nang call si ne nang pulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok penta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re apana. Monit ke non nang ta Congress monit di. Ta itum hem isi mati ko, isi kali tiso mati. Te netum thang kacheheno ave ko. 9 tarik ke par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta dorap pe di. Kejoi ta dorap pe nai. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar dong longlo ma, dong longlelang. Lahai chematha nangji. Non mathatha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason kali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Kali alam ta ho. Arnisi arnam teplong pen komat ma ke-join dam. Lata Augustine aphan nang call si ne nang pulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok penta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re apana. Monit ke non nang ta Congress monit di. Ta itum hem isi mati ko, isi kali tiso mati. Te netum thang kacheheno ave ko. 9 tarik ke par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta dorap pe di. Kejoi ta dorap pe nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mane. Konane kachetonte dokok lo tahai mane. Ta nang hala pen chetonte pote kacheton amonit pen klemthu non. Anuttin mare rong isi cheheno ne mati. Kali inut si chokche chotji mati, kechok atum do-olang mati. Kopilo ke na lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi. Lata matha non koi. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thekdam long ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne pa-an ta Orunodoi long-un-e. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum arnam teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ansi suri ko-anlo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam keklem-i mudolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin akaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long-un-edetlo, halatum longpo. Lason matha dun thek pote, chok mati. Lapu pote ne ko-an lo ne. Angthor along si kedolo. Lahai matha pameni nangtum. Non kopilo itum aphan nangmathapo bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoilo la. Hoihelo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon aning alam mati, ale mati alam. Tai thom lo ti. MAC election ta nangrem hok. MLA election nangrem hok. MP, MLA anton nangrem thai pulote. Kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do latum si. Sodak ta helo wing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem e patai thom lo di, ta bang. Kali alam nang di.